Olemme juudnut oma kaameraga Luua metsanduskooli boksi juurde. Luua metsanduskool avati 1948. aastal seoses metsamajanduse sünniga. Ja lähme uurime lähemalt, kuidas on sinna kooli võimalik sisse saada. Tere! Tervist! Millised on kooli sisseastumistingimused ja millistel erialadel seal õppida saab? Luua metsanduskoolis siis õpetame metsanduse erialadest on forwarder operaator, harvesteri operaator, metsamajandus ja metsandusspetsialist ning metsakasvatuse arborist. Metsanduse valdkonnas on sellised erialad võimalik õppida. Ja kuidas on võimalik sinna sisse saada? Millised on tingimused? Tingimused on siis sisseastumisel on katsed ja vestlus. Ja käigus siis selgub, kellel on võimalik need erialasid õppima tulla. Selge. Aga ma vaatan, et teil on siin üks huvitav aparaat ka kaasa võetud. Et kas mul oleks võimalik seda näiteks natukene ka proovida? Jaa, aga palun. Selge.